السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوميات مريم معكم. اليوم جيت ن partager معكم واحد la recette، une bûche، نقولوا une bûche، نقولوا une charlotte ولا tiramisu، sauf c'est-à-dire les ingrédients كامل تاع ال tiramisu، mais نديرها لكم en forme de bûche، بصح ماشي la bûche، ما تفهمونيش غلط، ماشي la bûche هي في الصح، c'est une charlotte. Charlotte نقدر نوقفو هكذا تولي charlotte، mais حنا برك la forme qui diffère. Au lieu la charlotte نديرها مدوره، راني درتها dans un rectangle en silicone. Voilà، تسحقوا un moule هكذا en silicone، هم يتباعوا partout، وتسحقوا du papier film. Vous allez chemiser كامل le moule تاعكم، vous le mettez de côté. تسحقوا les boudoirs، هادو هم تاني تاعنا تاع الجزائر، ماشي تاع الخارج، ماشي غاليين، ماشي غاليين، ماشي vraiment sont pas chers. هنا عندي un paquet et demi، يجو هذا في la boîte هادي، عندي un paquet et demi واش قاعد لي في الدار انا نستعملو. عندي la mascarpone تاني تتباع معروفه، فونديلي سايليك. عندي الكاكاو، cacao marron، سمحوا لي. عندي هنا le sucre ماشي معمر حتى الفوق. عندي هنا du café soluble، زوج ولا واحد، on va voir، نشوف كيفاه. وعندي هنا la valeur تاع الكاس تاع الحليب يكون دافي، ولا crème fraîche. ما كاش البيض، ما كان والو. تقدروا تخلوه 3 4 jours، ما تخافوش، puisque ما كاش البيض، والتيراميسو كيما نقولوا ما يطيبش، ما يطيبوا les œufs، mais c'est pas bon. Donc هنا j'ai tout retiré، نحيت les œufs، نحيت كلش، نستعمل غير la crème fraîche، la mascarpone et le sucre. Voilà، بسم الله. Alors هنا نطلع le sucre. نتوما ما تحبوش بزاف السكر، تقدروا تنقصوا من السكر، mais il vaut mieux mettre tout le verre parce que هادي elle est pas sucrée، وهادي هاد la mascarpone elle est pas sucrée. ماشي كيما ديروا طلعوا من la crème chantilly en poudre فيها السكر، هذا لا لا. Donc نستعمل الكاس كامل تاعي. نستعمل هنا on va dire كيما قريب كيف كيف كيما الحليب كيما السكر. ها voilà، ما يكونش معمر. La crème fraîche هاي ليك، نحطها هنا مع الحليب، مع السكر. Je dis toujours le parce que je vois la couleur blanche، je me dis c'est du lait. مع le sucre تاعي، ونزيد نحط. Alors هنا فيها 330 grammes de mascarpone، نحطو ونخلو شويه منها ونشوف. C'est dur à couper là. Voilà، هاي la mascarpone تاعي، نحطها مع le sucre et la crème fraîche. Voilà، راني درتها كامله. Donc je vais essayer de travailler le sucre, la mascarpone ou la crème fraîche. Voilà la crème هاي طلعتها، elle est onctueuse هايله. Donc انا درت deux dosettes تاع القهوه نسكافيه. نحط هنايا شويه حليب سخون باش ندير، je vais aromatiser la crème تاعي. باش يذوب le café هذاك. نحط une petite cuillère. Voilà، le reste نعاود نحطو في الحليب اللي سخون باش نشرب les boudoirs تاعي. نزيد un coup, je mélange un peu. Voilà, il a pris une petite couleur تاع le café. Voilà, donc je vais mouiller. نشمخ هاد les biscuits تاعي ونحطهم داخل le moule تاعي. Le gâteau, une fois que je l'ai congelé, نديرو 2 سوايع هكذاك حتى 4 سوايع في ال congélateur يشد روحو، ونعاودو دوك نديرو هنا نقلبو نحيه. شوفوا كما قلت لكم، كي نحيتو من ال moule ال silicone قلبتو على هاد الطبسي وعاودت قلبتو une autre fois parce que هذا هو وتشو. Voilà, هذا هو وتشو. Je l'ai remis sur le plat de service. هكذا saupoudré de cacao. La décoration, كما قلت لكم, ça reste le plus classique, c'est le cacao من الفوق, ça s'arrête là. Maintenant, si vous voulez faire encore باش تشبه شويه كما قلنا bûche ولا نحطوا هكذا des petits chocolat. Chocolat هادو حطيت ال chocolat tablette ذوبتها، درت لها شويه زبده وذوبتها، je l'ai mis au frais وراني خرجت هكذا des petites garnitures, voilà هكذا. Sinon, vous le laissez simple comme il est, il est beau. Voilà. إن شاء الله يعجبكم. إن شاء الله تجربوه. Il est très facile, il est consistant, il est onctueux, il est bon comme dessert froid. Maintenant, je vais couper un petit morceau نوري لكم الداخل وان شاء الله تجربوه. C'est un dessert frais. Voilà. هاو le biscuit تاعنا كيفاش خرج. هادوما c'est les petits morceaux. Voilà, هاي la texture الداخل كيفاش خرج لك. Voilà. Voilà la texture هايله والبنه ما نقولكمش, il est très bon وتقدروا تواسوه avec plusieurs parfums, aux fruits rouges, même à la banane. الحاصل on peut le réaliser avec plusieurs parfums, mais le plus classique, c'est هذا هو. On a changé de forme, il peut remplacer comme on va dire une bûche, mais c'est pas une bûche, c'est une charlotte, c'est un tiramisu, on peut le faire comme on veut. Voilà, إن شاء الله تجربوا يعجبكم. Il est très facile, comme vous avez vu, j'ai pas mis même pas 10 minutes à le préparer. بالوقفه كما تقولوا دقيقه تتواسوا، يعجب كامل الناس à mon avis. Voilà, نشهدكم في الجنه، ان شاء الله تجربوا و vous me faites des petits commentaires et je vous laisse. Je vous retrouverai إن شاء الله dans une prochaine vidéo, moi ou ma fille qui m'accompagne dans ce parcours, إن شاء الله. إن شاء الله تكونوا بخير، ونقول لكم الى اللقاء في فرصه واحده اخرى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.